Дистанцион хуызы ахуыры фӕткмӕ раивын республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ техникумтӕ. Ахӕм уынаффӕ аппаратон ӕмбырды рахаста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Коронавирус кӕм рабӕрӕг, уыцы сывӕллӕтты нымӕц ӕртӕ хатты фӕфылдӕр. Уӕдӕ республикӕйы педагогты 12% дӕр сты ковидӕй рынчынты хсӕн. Уымӕ гӕсгӕ Сергей Меняйло бабар кодта сног кӕнын сӕрмагонд сервис «Учитель на замену»-йы архайд. Фӕкӕсинаг бинонтӕн раздӕрау дӕттын хойрӕгты чыргъӕдтӕ. Цавӕр фарстатыл ма ӕрныхас кодтой аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ техникумтӕ дыууын фӕндзӕм январӕй дистанцион хуызы ахуыры фӕткмӕ раивын, уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ карантины сыхгӕнын, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты санитарон домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕнын. Ахӕм хӕс республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды сӕвӕрдта дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ ведомствоты разамонджыты размӕ. Коронавирус ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынтӕ бирӕ сты куыд ахуырдзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр. Иуӕй-иу уагдӕтты уыцы бӕрӕггӕнӕн 40% онг хӕццӕ кӕны. Возобновить работу сервиса «Учитель на замену». Опыт такой тоже у нас есть. Элла Майрбековна, работников образовательных организаций, не задействованных в организации очного обучения, перевести на дистанционный режим работы. В случае необходимости педагогам и обучающимся предоставить ноутбуки. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас цыд Алагиры хъӕды хӕдзарады техникум Ӕрыдоны училищӕйы бӕрнӕй сисыныл, йӕ уавӕртӕм ын ӕркӕсын ӕмӕ йын йӕ бындурон цалцӕджы фарстатыл бакусын. Хицауады уӕнгтӕ ма фӕнысан кодтой Беслӕны ӕстӕм скъолайы хъармгӕнӕн системӕ къуылымпытимӕ кӕй кусы, уый. Рахизфарсы районы разамонӕгӕн Сергей Меняйло бабар кодта фарста цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын, цӕмӕй скъолайы хъармгӕнӕн системӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса. Школы, лечебные учреждения, социальные учреждения – это болевые точки. Особенно при прохождении отопительного сезона. Отопление в восьмой школе сегодня должно быть. Главы районов, возьмите за правило. Эпидемиологон уавӕрыл дзургӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй ивгъуыд къуыри ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр 17%. Арӕхдӕр сӕм рабӕрӕг вӕййы ног штамм омикрон. Сергей Меняйло фӕсидт фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ уӕлдай хъус ӕрдарын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.